Napudno na mabainak kuma amang ibinglay iti pakasaritaan ti biyag ko. Nga mamok ken patsek apakaadawan daytoy iti adal. Nang runa, kadagiti padak anaayat a dumdumngeg ditoy programam alagip ti napalabas. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Madlaw na panog ka anak ko, nga marumwar ka pailaan. Napatag ti papanak nanang. Papanam nga min aya. Ingkarik ngamin ka ni Mariel, asarong karat ida nga ginaita. Kalpasan ti trabaho. Sigurado nga urayan takon. Kasta aya. Una na. Panawan kayo pa. Inakon. Agawid ak madlang ito madamdama. Sige anak ko, agan-anad ka. Pasensya kan Mariel. Naladawak ngayon may. Okay lang, Glenn. Awan parikot iti dayta. Oh, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Ayos met. Jack marik na ti bannog ko. Basta makita kayo nga gina. Wan kaya. Ato yun. Gatas kan diaper ni baby. Ay na, agyaman ak unay, Glenn. Awan na nyaman na. Pasensya ka lang ko man ha. Ngamin, imbis asabong kong chocolate titit ko kan ka. Saanin, tagatas kan diaper laeng. Ket imbis mat nga reklamo ak, pagyamanak kit di unay Ngamin, dakkel atulong dayta para iti anak ko. Kasi tinakunak itay. Awan na nyaman na. Basta para kada kayo nga gina. Glenn, anak ko, saludsuden ka man. Anya day tanan. Talaga ka di nga ayat dayjay Mariel. Wala nang. Napudno ti panagayat ko kan kuana. Kaya iti ka ano man. Jack pagbabawihan ti panagaram ko kan kuana. Agam, anak ko, gapo iti dayta nga aramidem. Sikat ti pag-iistoryan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ngamin, iti kinaado dagiti babalasang amabalin mo nga arman ni Mariel payla ang adan anak na. Ken maysa, ammo tayon ti ugali dayjay a Mariel. Isu nga aging ita, ket saan na nga ammo no asino ti ama ti anak na. Ura niya pa iti bagat itatawa ti liklikudak. Awan bibiyang ko. Ngamin, ti may sa tawa nagbindot. At alat tamat pagbaliwan na. Ha? Ay ayatak ni Mariel. Ken saan lang nga isa. Karaman ti anak na. Ken saan darik na tirik nanang. Ken may isa. Saan mat ngay suda ti mangpakpakan kanya. Isong aramidag ti kayat ko. Katawan biyang ti asin naman. No talaga nga ayatam ni Mariel. Ay ka, ilaban mo anak ko. Tata. No ayatam ti may sa tao. Uran niya pa iti mangag mo nga ibagbaga ng iti tao taglawlaw mo. Di mo ni kaskasaw. Gawin, sikat ti agay ayat. Saan ka ngay suda? Agyaman na, tamawatan tatang. Awan mo't makita ka dakas. No ayatam ni Mariel. Mas dawak nga ro tatang. No apay mat ngamin aman nakibiyang dagita tattao. Amo ka masaksakitan ka kadagiti mangmangag mo sa usaw. Kagam, bayam latta ita anak ko. Di napatag, ket awan dakas ngar aramidom katakwada. Kamay, agay ayat kamot kilaang, itinapunda. Walang susweldo ita. Di ka kadiumay ka na kami. Ha? Sa dino ti papanan tayo, Peter? Sika man. Kas kalagdata mo. Sa dino may kuma, no saan nga ijay pagkaragsakan. Mapantay mo tag, happy. Pasensya kan, Peter. Ngam jak makasurot kada kayo ita. Nay, tama man. Masakit nga minti anak ni Mariel. Itulot ko kumati agas kan kanan na. Ano niya? Ay, nay magdayta na panagayan mo kan kwa na. Ano saan mo man naputo na dyan? Kaslanak kumata na. Tanak kat nga ti babae nga ayatek. Huh? Minamagay na taglay. Ang gayat ka lang alunan. Nadyay pa'y na anakara na balasang. Nasos,
Kasla ka mula nangala iti bato nga impukpok mo di ta ulam. Anya. Nangala ka lang iti pakpakanan. Kan paggasgasto sa mali mo kapina. Pare, Manyangaro ka. Talagan sa naulaw kan kalagi dyan agina. Mala, murasan ka pa lang arot asumurot ka na kami. Anya kamaddan kasinsin? Ammum kadi akas kala maibusan iti babae iti daytang aramidem? apay anak ko nam dayta, kasinsin. Nagadumot ababbalasang dito'y lugar tayo. Angam no apay mat aday jay pailang amarihil tiing kapag saysayangan iti oras. Di ka kumamatagsaw iti kasta kasinsin. Ay ayatat ni Mariel. Ket awan ti asino man ang makalapit kanyak. Saan apa nagayat dayta insan? No di kat kinamaag. Ammumutdan ti ugali day a babae. Kasla di mo ammo a pinagsusublatan dagiti lalaki dito'y lugar tayo. Kan saan la nga dayta? Uray ija inuman a nagtrabahuan na. Sigurado nga adu a lalaki ti kinanaig na. Panunutom latan ti kahit mga panunutan insan. No siya, uray niya pa'y tinaglabasan ni Mariel. Aklunak, tay ayat teket nga rod. Ay unay kan kasinsin. Anya launay ay ti inpakpakan day a Mariel ken ka. Apay akas talaunay ti panangisakit mo kenkwana. Awan timpakan na kanya kasinsin. Awan tinaramid na kanya. Isyak ti akin kahit kan kwa na. Isyak ti disnudo naggusto kan kwa na. Nakam ko ti amin. Isa nga pangasim ha. Agtalnakan. Ang mga nunjak malapdan ti bagik. Katanya pa ti maaramid ko asaan arumpan. Tangay na panagnagkakanapudno ka kanyak. Aklonan kan, Glenn. Kaya't masawan. Agayan ayatan. Agyaman ako ni Mariel. Kunaklakit din no awanan tinamnamakan ka. Maaglaang ti babae asan nga gayat itikasken ka. Kinapudno na, idi pay lang anariknak, ti panagayat ken ka. Iso na lang, takayat ko pa'y apanagnakan, no aginggat ka ano ti panaganos mo. Ipay ko kami na kinaanos. Ken kinagagat para kada kayo nga gina, Mariel. Tandaan am dayta. Agyaman akno kasta. Kat sapay la kuma, tasaan tong agbaliw ti panagayat mo kada kami nga agina, Glenn. Santo Apolos. Ikarik daytakan ka, Mariel. Nay, nagadumat ang pinalingkay manak ko. Wala na. Domingo yung bigat. Agluto tayo man matiuri basit a pagsasangwan tayo. Awam mo ti okasyon, puno ag-birthday tapno agluto tayo. Nitatang mat. Sana masapul nga tag-birthday sa tayo agluto. Inaklon nak ngaminan ni Mariel tatang. Kasta, nasya, tangaroon mo kasta na ko. Kahit, inawis mo nga rot, ay ita ko mga may dito balay. Wen, masapak ida sukunan inton bigat tatang. Ay, wala. Awan parikot ang dinahita anak ko. Mala, iyag mo dahi tarak mabalasan ka. Sakpay laang ti mga awir king kwala. Ay, saanan tata? Umuna kayo latan amangan. Ay, saan? Aggidan kayong tinigli na mga. Saan ka ko mga agbabayin dito'y balay? Ti anak mo, apo ko mimitay. Isono at ka dito balay. Ipagpabalay mo. Balasan ko. Ikagbabay mo. Agyaman ako na itata. Awan anyaman na balasan ko. Sige, sa ipan ko man iti ayan ni nanang yun ni baby. Awirin me ti anak mo. Hello, Pare Peter. Hello, Paroy. Magawag ka. Ang mga nusan ka busy ita. Saan ba eh? Happy ka day? Umay ka dito'y balay. At dapat si Timpalutok. Imbagla pagsasangwan tayo. Atun sa akin di okasyon naman eh. Awan, umay ka lang pumasyar mata. At ang amin ni Mariel dito'y. Umay ka. Tapno yam amukan ka. Ikaw na parang. Mabilangan raw tagrupatan. Iso, malagay makastauna ti panagayat ni Glinggang ka. Kaputaan, nagpaitumat ang dakin na pintas mo, Mariel.
Ah, saan mat? Yung pulno ti bagbaga. At napimintas ka. Awan ti lalaki asan amat nagtirik nanakin ka. Anya? Excuse me, Mariel. Agsangsangit nga minin ni baby. Diyak ka bala na pasardengan. Ada ka ni nanang. Kasta ka di. O sige, tamapan ko kitaan. Ibati kayo pa dito ay Peter, Glenn. Sige lang, Marian. Among Glenn, nag-asot ka. Papayan ako ng data, Peter. Wala ta, uray nagalakabalasang ni Mariel. Napintas lata. Sana maglong at data ka. Nagpintas lata ti pamagina siya. Ah. Magduti magbaga. Iso nag-asat ka pa rin. Gamin, to ni Mariel tagbal ng asawa. Ati umupay na nga bakit iloto. Napintas. Sexy. Naputo ko naman. Unay ka data pa nang iday-dayaw mo ka ni Mariel. Sabay ko nga pa rin. Ano dumdeng-tumot ti babaya para kanya. Kikas yung kuhan mo ta. Anya? Iswasi ka. Aywanan ti kayang ayat mo pa rin. Kaamangan no agawon ti sa bali. Isugayam day jay ti Peter nga ibagbagam, Glenn. Wen, katrabaho ak day jay. Katlos ko di trabaho. Iso ti kanayon ko akad ba? Kasta ka di. Awan ka dit asawa na day jay? Ada girlfriend na iti. Ang nagsina da. Nasumot ngamin iti babae day jay agayem ko. Kasta ka di. Iso mabutang kanon dagiti babae kan kwa na. Langan na pala kanong ngamin kat madlawan na chick boy. Iso kuno anamot ngaglaklakayin na baro. Kasta? Sayang mat nga rod sapay nagtaar. Sayang ti kinataar na no aglaklakay abaro. Daya ko rin magkanggatas dito ginata mo, Ble. Wen pare, itagas ko intun malam ija yan da Mariel. Basta ka tayo. Makikitanak tong alkin ka. Tapno makitak mamait no sa dino tayo ti balay ta. Una, agang kastanton iti motor ko. Ura itulot ka baging ga iti balayo. Kalpasan na mapantay ija yan da Mariel. Tagitaman tigagayat ko kang kapare. Wait, kagyaman ako na ya. Agyaman akmanan nangyag ka manan iti para iti anak ko. Awanan yaman na. Pasensya ka na. Saan akong nagbayag? Anda ka di pa'y papanam? Itulot ko pa ni Peter iti balay ta. Kababay met no gurure kanyak iti paraangan ti balayo. Paunagampay ngamin agkape kayo pa, sakbay nga itulod mo. Sige, mabidla, tayabak ni pare Peter. Glenn, anak ko, anya nga iti plano yo ken ni Mariel. Apay do agkalay sa kayon. Kinapudno na. At ang plano para iti day tanana. Umdas mo't siguro ti urno ko para iti day tabanag. Katwan Plano nga ibagay tabulan ka ni Mariel. Agkalay sa kamin. No, anyamat ati makunana. Katwan manumatan abulan nga agayan ayat kayo. Kantap no sumardangan ti sao dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ala, di kayo madanagan na. Kasarita to ni Mariel, maipapan iti day tabanag. Wen, anak ko, nasaysayat matlaang no agkalay sa kayon, iti kasta, makapagdan na kayo matan kas pudpud no nga agasawa. Iliimbagak kan ka di maipapan iti panagkalay sa ta. Nagwan ka mat nga wan-dwa-dwa. Ang ita, apay akaslag pangadwa ka matan. Glenn, Ada ka di parikot. awan parikot, Glenn. O manugot akmat iti kalay sa nga ibagbagam. Nga mabalin ka di asan pa'y nga ita. Anya, apay. Dumtang tulat ta ka di. Saan tamat nga agap apura? Saan ka di? Ang kaya't kung aminin nga agbalin alikal ti relasyon ta. Nang runa iti ubing. Nagsaritaan ta daytoy. Saan ka di? Glenn,
Igiddan tamutan nga si kaswan ti papel ti ubing. Tap na may apilya do kanya, kaspod ng anak ko. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat. Aguray pa'y kuma. Dumteng tantumat laang iti dayta agundaway. Glenn, agpakada ako. Nagsapa ka na nagawit, Peter. Uwan, tali. Kailangan mo talang nagsakit yun ako. Mapangkong paiinan. Sige. Abang luban-lub mo rita. Kurang ka siguro magpaiso, itinan na. Oo nga rin pare. Pala, ibati ka nga rin na. Mabana ko. Sige, agananat ka itidalan mo. Nasaya at tasimangpot kan kasinsin. Sigamit ka, Mika. Itamang pa nga da ka dito pala itikas to nga oras. Nakaskas daw ka di, insan? Ah? Ang panagkunak kat mas nakaskas daw ti ibagakyan ka kasinsin. Apay, anya day taya. Amok asaan mo apat yun ti ibagakyan ka. Ngam, nasken ngagpaliiw ka, insan. Insan, anyat ka't mo sawan. Ada nakakita ka ni Mariel kan tinasingad agayem mo. Saan lang anaminsan no di kat namin ano adaras. Anya, Putno ti ibagbagak kasinsin. Kan adapay ka no nakakita ka ni Peter Arimwar manipod ijay balay da Mariel. anya. Ay sos, agpaliiw ka na imbag kasinsin. Narigatan. Saan kumot nga ibagbaga apod no amin timbagbaga ti kasinsin mo kan ka anak ko. Nasken nga agpaliiw ka. Paliiwam ana imbag ti kaayan ayat mo kan tigayem mo. Tsaka mo, noon niya ti panunutag na na. Tsaka mo nung mamati ako no saan. Ti kasayaatan nga aramidam. Kasaritam ni Mariel. Wala na. Mapanak ko yung balay da. Intun awan sarak ko iti trabaho. Pagsaritaan nyo kumaday ta na sayaat. Tano bilang man pudno. Ay na, at andaan na kamabain dito'y lugar tayo. Nangrunakan ka anak ko. Sabi ko ma, tawan kinapudno amin dagiti may padamag ita kanyak. Agpakada ka man, Peter. Uwan man pare. Tanay, masakit man di ulo ko. Diyak man amulay da marikrik na. Ngapay kasto. Mas lamaulo ko ikitin. Tinasayat, ingkalagan iti doktor. Tapno mo amo na niya rita. Tapno iresitahan da kay ti agas mo. Uwan man pare. Mapanak dumangag paiso. Wala, narigat no baybayam rita. Mga ano niya pa iti mapasamakan ka, pare. Lagyan mo na pare, Glenn. Alangaron, panahon ka. O sige, agananat ka ha. Ay, surutat ni Peter. Nupot-nupot lang ti pagpagana. Amot no sa di na ti papanan na. Sino may tinalalang iti kama? Siya, kuwan mo na, Glenn. Ah? Sika talaga, Peter. Kinapudno na. Nalalaing ka nga amang ngam iso. No nasapsapa ka la kumanam-am mo. Masigurado ka saan aniglen ti inaklon ko. Mariel, saan pa yan nalatot kami na? Yamin, saan kayo pa'y magtalagkalay sa kaning Glenn? Single ka. Single lang, wait. Awan pa rin ka. Ay, ayatin ka unay-unay. Kit, atakin ka, ti pangiteng, Mariel. Awanan kayo di ba Glenn? Glenn! Ay, pare, apay ka ka dito eh. Gasano nga? Awanan kayo di ba Ayup ka! Aray ko, pare. Aray ko, mabilang. Agpalawanag, pare. Di ka basta humamila. Agkalma ka kumamata. Sa lutsudan ni Mariel, no asino ka dati pilyan na ngamin? Nagpuskul ti rupam. Aray ko. Tatri na iturnak. Aray ko, usong pare. Pang-asim. Pasensya ka, may ayatik man ni Mariel. Kasi ka ba babae? Apa yan na aramid mo ti kastoy kanya ka?
Abay! Pakawanan nak Glenn. Ngam na po kawan ti panagayat ko kan ka. Ni Peter itan ti ayat kat iso ti nakarik na ak iti ayat asap sa pulag. Iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya. Iso apasensya kan. Ngam waswasan tan ti relasyon ta. Nagsakit ti inaramid ni Mariel ken ti imbilang ko kas pudpudno agayem. Ngem awanen na balinak no di ti mga klon iti gasat ko. Inaramid ko mat amin a kabaelak amang ipakita iti pudpudno a panagayat ko ngem makunak asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkallaysa nga rod da Peter ken ni Mariel. Pimmanaw da iti lugar mi. Ita at damot den pamilyak. Makunak a nagasatak gaputa impaayan nak tinamarswa iti babae apudpudno amang ipatpateg kanyak. Ilingid nak kumalatan iti nagan nga Paul. Mabainak kuma amang istorya iti padas ko nga mamatiak apakaadawan daytoy iti nabalitukan nga adal. Isu nga ure at dabain ko kayat kulatta nga paidrama toy padas ko. Miss F. aklunek ti kinairesponsablik nga ama. Agtawan laang iti sangapulo ti inauna nga anak ko ken pitumet ti may kadwa iti pinanawak ida nga agiina. Ket simurotak iti sabali a babae. Rugyak man nga rod ti agsalaysay iti nakaamirisak ket nagsubliak iti pamilya. Naimbag nga oras mo, Pauline. Ha? Sino kayo? Siyak na ito'y ti amam. Anya? Ah, Da kayo ngagpaiso? kumusta kayo, nanak? Ayan dagiti adim. Di na kadipastrakan. Nagsubli akon. Sige, umanag kayo. Umay kayo. Natayan ni nanang mo kunam. Wen, nabayagan. Pitun atawon tinapalabas manipod pimusay day dinanang. Diyos ko. Oh, apay ngagsangit kayo. Diyo ko naan amaladingitan kayo gapo iti pupusay day dinanang. Natural nga landing itakan ako. Gaputa asawak, tipid mo say. Tsak lang mamati ka dagita nga ibagbagayo ita. Aniya? Sangapulo kat 5 atawan tatang. Sangapulo na ang titawan ko idi. Ita, 25 kon. Sangapulo kat 5 atawan nga inabanto na kami. Ita, ibagayo ang maladingitan kayo. Itatanamuan yung awanan day dinanang. Anak ko. Imposible tatang. Diyak mamati nga agladingit kayo. Ah, Tanupod no ang maladingitan kayo no awanan ni nanang. Dida kami kumangarod pinanawan. Nunap-napanam nga minaya, Paul, anak ko. Nabayagan na panawan, di pa nagpukaw mo. Impangarop mi pa'y kedin anatay kan ka pwede kinabayagan di ka nagpakita. nanang. Siya nga pulo kat 5 atawan, anak ko. Kasta kabayagan nagawan ka. Awan na pulos komunikasyon mikan ka. Di mi amuno sa dino di ayan mo. Pakawanan da ko mananang. Amo ka nagbitutak. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Dagiti anak mo ti rumbang nga kasaritam. Naggapo ako ni Jibalayda. Nariknak tinalaw sa sakit tinakam ni Pauline. Lupay na dayaw latta makisarsarita kanyak. Marikriknak tidagan sa niti barukong ti anak ko. Hindi mo mapabasol. Kaputa nagbalinda ang nakakaasi ay di imbatim ida.
Karkaron ang nagbalinda ang nakakaasi, idipimusay day di nada. Nanang, Siyak amis mo tinakasaksi, iti kasasaday di. Madudog ti pusok, gapo iti asik, kadakwada nga kapsat. Isu adi mo ida mababalaw, no kastaman ti kunam anariknam, idi nakasaritam ti anak mo. jak amo ti sawak manang pulin. Jak amo no ti mariknak. Aglalawak ti mapampanunot ko. Abangan on niya pa ti maramit ko. Brent, ading ko. Agkalma ka kumalaan. Apa yung nagpakita pa'y lang day, Jay? Ay, tsaka mo. Tsak pa'y nga rod na bigbig ka nagbaliw matanti lang ana. Sa dinong araw din tayan na. Tsaka mo. Jak dinamag ti papanan na itay ko na narumwa. Amang ano na pan iti balay da lola. Oo. Apayakas lamang mas ka ading ko. Awan. Ang mga ano. Ay na, maawatak ti marikrik na mading ko. Agpada talaang. Di mo kumaliplipatan ti kanayon nga bilin kadatan inanang. Manang pulin. Di ka kumapay luyos iti riknam. Agtanang ka kumalaang. Alma. Anak, ikalipoy ayam titanam mo. Si Pupuso ang nagkit-kit aw iti pambakawan mo. Amo ka na nagsilti pangasalkukan ka. Tamin ulitak ti karing-karita, hindi nagkalay sa ta. Inabandon na kayo ka nang iti anak na, gapoy ti sulisog. Nagbalina ka na rohom. Iso ang pangkawanan na kalma. Gansapay ko ma, tano sa dino man, tayan mo ita. Tulungan nak. Ikanak itikiran ti pakinakam, asubango ka na iti anak ta. Marik na tinalaos a sakit tinakam kanyak ni Pulin. Katlimot Brent. Jak amuno niya ti agbalin a reaksyon na makita na ka. Isa pang asim. Tarabayan na iti panakisangok iti purida ka anak ta. Iti laksid ti dakila nagbasulakan ka. Sabay kumata maurnos ko ti amin. Nang runa ti panakilangin kanyak dagiti anak ta. Itata nagsubli akon. Di na kumabaybayan. Pudnugayam tin ako na ni Manang Pulin. Dakal tinagbaliwan tila ngayon. 5 kayon. Brent, anak. Apa yung nagsubli kayo pailang? Ay niya ti masapol yo. Kuha, anak. Kaya't ko tagkid daw iti pambakawan ka na kayo. Kaya't kung aurnusan ti pamilya tayo. Tapno mabukol tayo manan. Gusto kayo? Kasayatan matlang na mabukol matlang ti pamilya tayo. Anak ko, agyaman anak, nukas tamot ti tarigagay mo. Uwan anak, urnusan tayo. Ganbuklan tayo ti pamilya tayo. Katsapay ko mapakawan na kun. Pakawanan na anak ko. Mapakawan kayo. Apay kidinasan. Ken, kas na kun. Kaya't ko ang mabukal kan maurnos ti pamilya tayo. Ngamiti may sa kondisyon. Anya dahi ta kondisyon, anak. Ibagam, tauray na rigat kataramidak. Mabukal lang ti pamilya tayo. Doon ta dahi tinana. Ha, dahi ta ti kondisyon ko. No may sublim ti biyag dahi dinanang. Sigurado ang maurnos kan mabukal manan ti pamilya tayo. Pola anak ko, kunak mano kayat mo nga urnusan ti amin. Apay nga kanayon ba ti kadam dito'y balay? Kasano amaya si nagtirik nam ngay kadagiti anak mo? Anak. Paul,
Nabayagan a panawa nanay sinak ka kadagiti anak mo. Itata nagsublikan. Kaslawan mat kagar mo makidin na kadakwada. Nay. Agluwa ka mat anak ka. Nadagsan ti basol ko, nanang. Amok. Ngem, apay akas lamay paidam kanyak ti guntaway ngagbalbaliw. Anya ti kayat mo asawan anak. Nakasaritak ni Brent. Nasayat ano kasta. Kat anya nga ti kunana. Nadagsen. Ken imposible mapasamak tikin daw ti anak ko. Iti pa nagsublik. Apay, anya ka di timbaga ni Brent. Ti kondisyon ni Brent. Kat mabukal lang ti pamilya mi. No may sublik iti din namin ti inana. Anya? Kasta ti kondisyon mo kani tatang? Wen manang, Kat, anya nga ti reaksyon na hindi imbagam day takan kwa na. naulimak. Sana nagtagtagari. Brent, Amok nga imposible ti kinidaw ko kunkwa na kondisyon manang. Ngem kayat ko asubukan ti kinapudno na iti panagbabawi na. ading ko. Kas iti kinunaman manang. Sana rumbang alipatak dagiti balakad day dinanang kanata. Nang runa iti pinanawan na tayo ni tatang. Subsubukak lang ti amata. Kayat ko amamuan no kasano ti kinapudno na iti kunana a panagbabawinan. Damagag man kan ka ading ko. Napakawan mo ka din ni tatang? Kalpasan ti panagsarita mi. Hindi ko na may diti balay. Nagpanpanunotak. Pinanpanunot ko dagiti pamagbagaday dinanang kanata. Tiningiting ko na imbag diriknak manang. Ket na miris ko. Arumbang apakawanag ni tatang. Brent, Kinapudno na. Kaya't ko mga arak ko po hindi nagsarita kami. Ngam kasi tinakon-akon. Kaya't ko asubukan. No talaga mo't laeng asipupuso ti panagbabawi na. At manen tito'y ayam titagan mo, Alma. Awan tempo kapag kamangak. Awan tempo kapapanak. Awan tempo kapang yibkasak. Itidagan sa namarikringnak. Isungandak mananan. Amo ti Diyos, akayat ko launay na aramiden. Tigid daw ti buritek ta. Tapno magunod ko ti pamakawan na. Ken maurnos ti pamilya tayo. Ngem sana ka Diyos. Tapno may sublik ti biyag mo. Diyan na mo ti aramiden, Alma. Kasano may pahay ko tikid daw ti anak ta. Kasano may subli ka iti din nami. Pangasim tayo wanwanak. Apo ti Diyos analaos ti panagbabawi. Iso at tarabayan na ka. Nay, akin ko iti siya pa nakaparada di taro bayan. Nanang, tay jeep na pare Noel. Awan ka nung amin ti mangimaneho. Iso nagbuluntaryaw kon. Ipasadak. Iso pa iti matgadak ang biyahe. Kabaalam ka di pa iti pasada anak ko. Wala nang, napigsapay met. Saan ka mat nga upobliga na? Pangasiw tadi naklap na nanang. Kasi tinakon-akon, kasapulan na manggadak, tapno dagastusak. Ken tapno dayted ko kadagiti anak ko. Adamat din panggadan da Paulin kan Brent nga anak mo. Nakapagturpos da mo iti panagadal da. Amok, ang imsa nagaputan dan panggedanda. Ket saan ako ngagtignay. Masakol nga garamid ang iti pamuspusan. Tapno mayasinig ko tirik na kadakwada. Anak ko, Dahito iti pamuspusan apang rugyak.
Manggidak. Tapno da maipay ko kadakwada. Kalpasan ti ado atawan ngay nabando na kita. Pasensya kayong tatang. Adapay ngamin dinagas ko iti pharmacy iso na bayaganak. Itay kayo kadipay dito roar. Wan anak. Nga mawanan yaman na. Ne, nagadumat na dagita imatyo. Anya ngay dagita. Naggrocerya para kada kayo itiadin. Ha? Amo kakabalan nyo ti gumatang. Kada gitoy. Gaputan damat ang panggadan nyo. Agama, pangasin na ka. Awatam ko madagito imat ko. Para kada kayo na itangagkapsat. Tatang. Nalabit ngay bagaman nalatawan ti amin. Tapno agmali na kapag wadan nga ama. Agam kaya't kong aramatan tinabat-bat ti bahay. Apanawan ko dito'y lubong. Tapno magunod ko ti pamakawan nyo. Nagrunay ti adim. Nga uray amok nga imposible ang mapakawanak ni Brent. Ikarigata karamidan ti amin nakabalak. Bayat asibibiyagak pa'y anak ko. Brent, dading ko. Napaliw mo mat siguro ang dagitar aramidan ni tatang. Manang, Makita mo't adisidido ang mga ramid iti amin. Tapno magunod na lang ti pamakawan na kalkalikaguman na. mariknak na ita. Talaga na pud no ti tatang. Iti panagsugli na kada tayo. Tapno maurnos ti pamilya tayo, manang. Ading ko. Paulette! Brent! Luktan nyo man diri daw! Nilo na da ah. Umay ka. Amuan tanan niya tinapasamak. Lola, apa yan? Apay kasta tila kayo, Lola. Ay, kina, apok, di amayo, aday sa ospital. Anya, Apay, Lola. Anya tinapasamak. nadisgrasya kabayatan ti panagpasada ng agturong ijay ilay. Intaray da kanu ijay ospital. Aday sa ospital ti amayo. Tatang, agyaman at tanakapuot kayon. Pulin, anak ko. Anya kamin ayat tinapasamak, tatang. Diyan mo. Nariknak, tanaulaw kitay. Kalpasan na. Diyan na tinapasamak. Naibaglangan, tasa nagrabe ti panaka itong parmi iti poste. Inton sumaruno, agan anad kayon ton. Huwag nga pa'y tatang. Agan anat kayon. Brent, anak ko. Adda kagayam dita. Kunak na ni manang mula apulin ti adda diti ospital. Apay ngay kumatatang. Ni manang pulin sa lang ti kay kayat yu ah. Didak sa kayat nga anak tatang. Inawagan na iti tatang. Diyo ka di kayat tatang? Apay kitinasan anak ko. Kayat ko launay. Pakaragsak unay dayta. Aklunek, anagbiduta ka na kayo iti kalabas. Naganda kayo lang ando at tinagbalin nga anak ko. Awanan sa bali. Iso apakawan ng dakuma anak ko. Tatang, Tata, pagbabawyak dagiti bidot na naramid ko. Ket di karik, agbalbaliw akon. Miss F, makunak aday di nga aldaw ti kararagsakan akan ito iti biyag ko. Gapu iti panang takawan dagiti anak ko kanyak.
Kat manipod idi, inkarigatak tinagbalin nga ama kan ina kadagiti anak ko. Tapno uray kaskas ano, kat masulnitak, dagiti adu ang nagkurangak kadakwada. Pinanek nakak asay pupuso ti panagbabawi kan panagbaliw ko, kat sa anak met anapaay. Kat ita, naragsakak iti denna dagiti anak kan apukok. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kumata nakaibati ak iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Paul. Ken ka pagayam, Paul. Idyan ti saan anasayaat nga aramid ket ipamaysa ti atensyon iti pamilya. Ngamin, isuda ti ad-adda ang makatulong inton dumteng ti panawen nga datayo ti agkasapulan. Sapay kumata agnanayon ti kinaragsak mo iti sidong ti putpudno a pamilyam pagayam, Paul. Alakastan pagayam, Paul, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumanmet ti agpailinget itinagan nga Abel. High school laeng tinalpas ko, isung awan na talged at trabaho. Pa-extra aklang nga agkarkarwash iti lugar mi. No maminsan met at daak iti paradaan ti jeep akas maysa a dispatcher. Nagbalinak nga ama iti tawan ko nga 17 gaputa didak kayat dagiti naganak ni Cynthia, nagnaed kami nga road iti balay mi. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasaya at tasimangpot kan, Abel. Itay da ka pa'y nga ur-urayan. Apay ka di. Ni Liam, naggato ti gurigor na. Kat pinagtumar mo kuman iti agas Inaramid kun dayta. Ngam di matlat ta bumapa ti gurigor na. Panagkunakatnaskan nga ipantan iti doktor ti anak ta. Sabay wang kwartak. Duagasot lang ti biro ko ita. Adu kami ngamin ang nag-extra di karwasyan. Ay na, kasanon ti anak ta. Kasaritak ni nanang. Ang mga nota kwartada ka ni tatang ang mabalin na bulutan. Masakit gayam ti apukok, Cynthia. Idi na palabas sa bulan, jay inaudi ti nagsakit. Ita, ni Matliyam. Mama, Kat, anya nga'y kano ti sakit ni Liam. sigon kadagiti doktor. Nagka-infection kano ti tonsil na. Ken nakurang kano kadagiti na sustansya amakmakan. Daytan ti bagbagakan ka, Cynthia. Kat nangalaan nyo nga'y iti pinagpa-ospitalyo. Siguro, imbaon mo manen tinalay nga asawam kadagiti dadakkel na tapno mapan umutang nga niya. Awan pa'y ngamin kwarta ni Abel, Mama. Takano pa'y kumanag kakwarta na iti atao. Manumat lang nga iti birok na iti panagkarkarwas na ken panagdisdispatser na. Sadot lang arudan, ado pa iti bisyo na. Mama, Apay, di ka kadimasyan kadagiti anak mo ha? Panawa munday tangabel, kat agawid kayon kadagiti apukok iti balay. Siya ti mga awir kadakwada, kat ituloy mo ti agadal. Mama, ay ayatek ni Abel. Minamaag ngayat dayta, Cynthia. Saan mo abay gatang iti makanday tangayat-ayat? Kang ronan iti amin, saan mo amay bayad iti doktor? Mama, jak kayat nga awan ti madakkelan nga ama dagiti anak ko. Nasaysayatan nga awan madakkelan da nga ba? Nukasmat lang kinyabel. Ubing ka pa, anak ko. Ano pa'y tinasaya at ama pasama kitipyag mo? Di mo ko madadaalan tinapintas amasak bayam, gapulang itinay tangabel. Anya, kayat mo nga agbalinak araner ni Banjo. Anya kamutan, Abel. Anya ka din day tama pang panunot mo. Kayat nakpay nga iraman ka dagiti bisyong. Unay mo't ngamin nga arte mong Cynthia. Abel, Siga lang mo ti pampanunot Ibagbagak daytoy kan ka. Iti kasta.
kumita ka mat iti dakkel. Simple lang mo ti aramidam. Saan ka ngagbanog? Malaksit iti dayta. Mabantayan pa iti husto dagiti ubing. No maideliver mo dagiti epektos. Agawid kanto na dagos. At dantumot den kwartam. Naglaka at trabaho saan ka di? Anya ka di man ti pag-uungtan nyo, tatang. Di kay kat agyaman. Tain biro ka iti pagtrabaho ni Cynthia. Rumbeng lang nga agyaman kayo kanyak. Ngamin, kamaudyanan na. Makatulong mo't langin di manugang nyo. Kadagiti masapsapol dito'y balay. Anya! Anay ko, tatang. Aping agdismo kayo ay. Day tati may parbang itikasken ka akilaw ti panagras-rason na. Sa katurumpang agtrabaho para iti pamilyam. Saan aday tala panagaramid iti ubeng, kanday tala panaglaklaho iti maiparit nga agas ti paglaingam. Ha! Iramraman mo pa iti asawam iti kalukwam. Amon nga rin mas traga ka trabaho, tatang. Tagasano ang makastrag ka iti trabaho ka nakasatsanot ka. Malaksit iti dayta. Amin aklas iti bisyo agakeng ka. Ay, anak ko, agbalbaliw ka kuman. Sakbay ang maladaw ti amin. Duwan ti anak yaw ko ni Cynthia. Agnakam ka mo din, ah. Lumaklakay kan. Saan ka nga umububeng? Ay, kaslaw binti panunot mo. Adula amin. Kanayon la siyak ti dildilawin nyo. Siyak akanayon ti magit kita yo. Pumanaw kami man la dito yan. Iti kasta, di na kami bibyangan. Ay! Agsubli ka, Abel! Saan tabi ang alpas ang nagsarita? Hoy! Abel! Talaga nga awan babain jay anak yo, Lucas. Ay, Insarag na lang arudan iti dakas at trabaho di anak ko. Inya dayo na pa ikada tayo. ay, nasakit mo't kada kami tikas jay nga inaramid na abalayan. Panagkunak, saan kami mo't nagkurang anang pagbaga kanya, Abel? Agam natangken ti ulo na. Di na kam dengdenggan kanibakay. Ha! Sapay kumata saan to mairaman ti anak ko. Inton tiliwan dagiti pulis ni Abel. Ay, balayan. Di ka magsawi ti kasta. Jak to pulos mapakawan ni Abel. Nang runa no adadakas mapasamak iti anak ko. Kastamatan ka dagiti apukok. Tandaan am dayta, Lucas. At tatakas at amak maipapaniti manugang tabakait. Ha? Ay, anya day talakay? Tinilew dagiti pulis. Naktuan da kanong aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Katsadino nga itang di ayan ni Cynthia lakay. Nalabit nga di presinton ah. Ay, Diyos ko. Dahito yung di pagbutbut ngan talakay. Nawin nga ron bakay. Kati anak tangay nga ta. Sa dino ti ayan na. Saan da nga ta anak kuyog? Ay, day tati jakambaw. Tinasayaat, agrobwat ta, tayo di presintaw. Dagasin ta niya palayan. Iti kasta, maamuan natin na pasama ka ni Cynthia. Basol ko, Cynthia. Uwin, basol ko. Ano pa yung nakapalot ka ita? Abel. Pakawanan na ko, ma. Kung nadagiti nakasarita, ang mga nutal-lutawan ti pan nakaibalot ko. Di kagdanag. Mangarami na kiti pamuspusan. Tapos makarawar kamit ladagos. Abel. Basol ko ti amin. Italama amiris ko. Asana rumang tinaramit ko. Inrubo ko iti pakaisagmakan. Pakawanan na ko, ma, Cynthia. Di mo kumabaybayan dagiti anak na, Abel. Patakalam ko maidang at naputang day ti Diyos. Di mo itabaybayan ka dagiti sana nasayaan nga aramid. Tarapayam ko maidang kabayatan ti panagdakal na. Pangasim, Abel. Uwin, Cynthia. Aramidag ti amin nakabalak ang mga iwan ka dagiti anak ta. Ikarik nagbalbaliw ako. Urayan mi ti ruror mo ti pagbaludan.
Agmay-maysa ka kanina ito'y dagos mo, Abel. Ayan, dagiti anak mo. Sir, inyawit ko pala itayan dagiti dadakkel ko. Diyak namin ida masikaso. Malaksit a regulara kung dito karwasan. Makumi ko makpaiti panagadal ko nga gwilding. Maragsa ka na kunay, makamoy dinay Abel. Nasuro ka na makatawan nga tayo di pagbaludan di asawam. Kat makita ka talaga nagbalbaliw kan. Pudno dahi ta, sir. Mabalin ka magbalik ti may isang adik. Nulakit di ta kayat na. Gusto di kino na Mabel. Kayan saan ka pa yung inom iti arak. Wen, sir. Inikat ko amin na nabisyok. Kang runahan ti panagaramat ko iti maiparit nga agas. Nasayat no kasta. Ay mon gayam. Manupaya bulan ti panaghadal mo. Maudin na bulan ita, sir. Sapay ko mga rot. Tamakastra ka kadagos iti trabaho. Abagis mo. Imawag iti kalma ti kumpare nga day ti Saudi. Ang kasapulan ka no iti welder ti kumpanya. Abag trabahuan na. No kayat mo, tulungan ka tapno maka-apply ka jay. Ha? At paiso ka di, sir? Wen, awagak ti kumpare. Ta irekomenda ka genkwana. Agyaman ako na, sir. Dakil na tulong da ito ay para iti pamilyak. Diyak to sayangan ti tulong yun, sir. Ikarik da ita. Kumusta mo't nga iti panagadal dagiti apo tayo, abanay. Ay, kasi ti Diyaw sa palayan. Mayamay. Nagangato dagiti grado da. Ay nahamaragsa ka ng amakaamoy kita ita abanayan. Kagap-gapok lang iti ayan ni Cynthia. Nakuna na adandanin makaruar. Ay, nasayat. Ano kasta balayan? Sigurado akailiw na una yung dagiti anak na. Ay na, kamaudyanan na. Agdidenadan tumilangin nga gina. Un nga rod abalayan. Uray ka na yun ko iti ngaungungtan ni Cynthia. Ipatpatag ko lang ti anak ko. Ay, mumiday ta balayan. Sa nagapaw taong ungtan tayo ida. Kahit di tayo ida ipatpatag. Numaminsan, ungtan mo no bagbagan tayo ida. Gapaw, tadi tayo kaya't amapukaw na itinalintag at na natibyan. Ay, sapay kumata iti da iti akong taway. Kat maawatan da tayo dagiti anak tayo. Ay, panagkunakit, maawatan na tayo mo siguro balayan. Nagruna ita, ta nagbalbaliw mo ti anak main. Ay, hiwang gayam. The package ni Abel. Ay, mabitlag taalag man taintag na para kin ka balayan. Nanang. Cynthia! Wananay, siya nga ron. Kaya't ka di asawan da ikaw, anaan-anayin ti pan nakawaya-wayam anak ko. Wananang. Ay naagyaman ak Diyos ko. Kat amo ka din ni Abel na itaw. Saan pa'y nanang? Diyak pa'y impakaamukan ko, anang. Ay na, sigurado ang maragsakan day dyan, numamuan na anak karwarkan. Mala, kat umunag ka anak ko. At dadagiti anak mo dyan ikot ti balay. Agay ayam da ka dagiti kaaruba. Kailiw ko unay idan ang makita, nanang.
Masiguradok akastada matking ka anak ko. Lucas! Lucas, lakay! Apay! Ay na, umay ka dito balay. Ayabam dagiti ubeng. Si Mangpuitin ni Cynthia. Nananayan ti pan nakawaya-waya na. Ayun nga tan ni Abel. Apa ya jak mas makita. Cynthia! Adak ditoy! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Ay na, kamudyanan na. Nagkita tamanan, Abel. Cynthia, kalpasan tinasurok upat atawan. Ita, agdeden na tayon kadagiti anak ta. Kasadyang pa'y lamamati. Panagrik na katagtagtagay na baklaan. Manipod ita. Agbaliw ti panagbiag tayo. Sulnitak mat dagiti nagkurangan. Ken nagbasulakan ka. Ken kadagiti anak ta. Bakit? Agyaman ako unay, Abel. Kat ikarik nga agbalinak mat a responsable nga asawa. Ken ina dagiti anak na. Asi ti Apo kat mapapaadal mi met dagiti dua nga anak mi. Intultuloy kumatlat ta tinagtrabaho dito'y Saudi. Iti kasta maisaganaan mi ti panagkolehiyo dagiti anak mi. Aging galaangan dito'y Miss F kat sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adomdomngeg. To'y pagayam mo, Abel. Ken ka pagayam, Abel. Adda panawon ti panagbalbaliw. Amin tayo kat adakarbangan na nga agbaliw. Manipod iti saan anasayaat nga aramid. Ditay nga rod urayan nga at dadakos ang mapasamak, sakbay ang makaameris tayo. Agaramid tayo kadagiti banag apagayatan ti Diyos. Iti kasta, ikanda tayo mat iti nasayaat agunguna kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Alakastan pagayam, Abel, ket pagyamanak unay, diing ka pa nangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. This is an umbrella. This is an umbrella. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. These are scissors. These are scissors. These are scissors. These are scissors. This is a pair of scissors. I use scissors to cut paper. This is a pair of scissors. I use scissors to cut paper. I use a flashlight to see in the dark. I use a flashlight to see in the dark. These are headphones. I use them to listen to music. These are headphones. I use them to listen to music. This is a remote control. This is a remote control.
This is a camera. I use a camera to take photos. This is a camera. I use a camera to take photos. This is a dustpan. This is a dustpan. This is a remote control. I use a remote control to turn on the TV. This is a remote control. I use a remote control to turn on the TV. This is a wrench. Wrench. This is a wrench. This is a wrench. Wrench. This is a wrench. This is a stethoscope. A doctor uses a stethoscope to listen to your heart. This is a stethoscope. A doctor uses a stethoscope to listen to your heart. This is a magnifying glass. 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 I wear a scarf to stay warm. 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 I use a coat to stay warm. I use a coat to stay warm. This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a hose. I use a hose to water plants. This is a hose. I use a hose to water plants. These are building blocks. I use building blocks to build towers. These are building blocks. I use building blocks to build towers. This is detergent. I use detergent to wash my clothes. This is detergent. I use detergent to wash my clothes. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a compass. I use a compass to find my way. I use an umbrella to stay dry. I use an umbrella to stay dry. This is a toaster. I use a toaster to make toast. This is a toaster. I use a toaster to make toast. I use a calendar to check the date. Oh. I use a calendar to check the date. Oh. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut.
Welcome. I've filled this notebook with some of my favorite sketches and ideas. I hope they inspire you. Welcome. I've filled this notebook with some of my favorite sketches and ideas. I hope they inspire you. These are headphones. I use headphones to listen to music. These are headphones. I use headphones to listen to music. I use a printer to print. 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 I use a whisk to mix eggs. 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 This is a battery. This is a battery. This is a battery. This is a battery. This is a puzzle. I put the puzzle pieces together. This is a puzzle. I put the puzzle pieces together. Is a kite. This is a kite. Is a kite. This is a kite. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a fan. This is a fan. This is a fan. This is a fan. This is a clothespin. This is a clothespin. This is a clothespin. This is a clothespin. This is a trash bag. I use a trash bag for waste. This is a trash bag. I use a trash bag for waste. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my hair. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my hair. This is a rake. I use a rake to gather leaves. This is a rake. I use a rake to gather leaves. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a hat. I wear a hat in the sun. This is a hat. I wear a hat in the sun.
This is a bandage. I use a bandage to cover a small cut. This is a bandage. I use a bandage to cover a small cut. This is a power bank. This is a power bank. This is a crayon. I use a crayon to draw pictures. This is a crayon. I use a crayon to draw pictures. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is an umbrella. I use an umbrella to stay dry in the rain. This is an umbrella. I use an umbrella to stay dry in the rain. This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. This is a bicycle. I ride a bicycle in the park. I use rubber gloves to protect my hands. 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 This is a phone. This is a phone. This is a trash bag. I use a trash bag to collect garbage. This is a trash bag. I use a trash bag to collect garbage. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is a tablet. I use a tablet to read and play games. This is a tablet. I use a tablet to read and play games. This is medicine. This is medicine. This is medicine. This is medicine. This is a mattress. I use a mattress to sleep comfortably. This is a mattress. I use a mattress to sleep comfortably. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a wheelbarrow. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean dirt. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean dirt. I put 30 clothes in the laundry basket. I put dirty clothes in the laundry basket. I put 30 clothes in the laundry basket. I put dirty clothes in the laundry basket. This is a first aid kit. I use a first aid kit to treat small injuries. This is a first aid kit. I use a first aid kit to treat small injuries.
This is a mattress. I sleep on a comfortable mattress. This is a mattress. I sleep on a comfortable mattress. This is a fork. I use a fork to eat my meal. This is a fork. I use a fork to eat my meal. This is a spoon. I use a spoon to eat soup. This is a spoon. I use a spoon to eat soup. This is a bottle opener. I use a bottle opener to open my cold soda. This is a bottle opener. I use a bottle opener to open my cold soda. I wear an oven mitt to hold hot things. I wear an oven mitt to hold hot things. I wear an oven mitt to hold hot things. I wear an oven mitt to hold hot things. This is a razor. I use a razor to shave. This is a razor. I use a razor to shave. I put my books on the bookshelf. I put my books on the bookshelf. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt from the floor. This is a dustpan. I use a dustpan to collect dirt from the floor. This is a dustpan. This is a remote control. I use a remote control to turn on the TV. This is a wrench. Wrench. This is a wrench. This is a stethoscope. A doctor uses a stethoscope to listen to your heart. This is a magnifying glass. This is a magnifying glass. I wear a scarf to stay warm. I wear a scarf to stay warm. I use a coat to stay warm. This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a hose. I use a hose to water plants. These are building blocks. I use building blocks to build towers. This is detergent. I use detergent to wash my clothes. This is a compass. I use a compass to find my way. I use an umbrella to stay dry. This is a toaster. I use a toaster to make toast. I use a calendar to check the date. Oh. This is a bandage. I use a bandage to cover a cut. Welcome. I've filled this notebook with some of my favorite sketches and ideas. I hope they inspire you. These are headphones. I use headphones to listen to music.
any. I use a printer to print. I use a printer to print. I use a whisk to mix eggs. I use a whisk to mix eggs. This is a battery. This is a battery. This is a puzzle. I put the puzzle pieces together. Oh. Is a kite. This is a kite. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a fan. This is a fan. This is a clothespin. This is a clothespin. This is a trash bag. I use a trash bag for waste. This is a hair dryer. I use a hair dryer to dry my hair. This is a rake. I use a rake to gather leaves. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a hammer. I use a hammer to drive nails. This is a hat. I wear a hat in the sun. This is a bandage. I use a bandage to cover a small cut. This is a power bank. This is a crayon. I use a crayon to draw pictures. This is a pill. This is a pill.